Сыктывкарын пансис коми велӧдысь кӧкъямысӧд республикаса ордйысьӧм. Пырӧдчӧны 13 педагог, велӧдысь да кагульничаяс, мый петісны нин финалӧ заочнӧй тшупӧд бӧрын. Павел Королёв висьталас на йылысь, коді ичӧтсянь велӧдӧ коми кыв радейтӧмӧ. Шелябӧжысь Людмила Акимова дасьтысьӧ петкӧдчӧм кежлӧ. Кыкысь нин сійӧ веськавліс призёръяс лыдӧ аслас кар кытшын. А ӧні пырӧдчӧ конкурслӧн регионса тшупӧдӧ. Висьталӧ, сылӧн школаын том улов сёрнитӧ комиӧн оз сӧмын чужан кывлӧн урокъяс вылын, но и перемена дырйи. И таӧ ыджыд пай пуктісны велӧдысьяс да, дерт жӧ, бать-мам. А ме ачым Кулӧмдінысь, но 2014-ӧд восянь велӧда сэні челядьӧс литературнӧй кывйӧ. Коминас сёрнитӧны, зэв бура коминас сёрнитӧны. Конечно, налӧн диалектыс ижемскӧй, но сёрнитӧны и переменаяс дырйиыс тоже сёрнитӧны комиӧн. Гӧгӧрвоана, мый сиктын, кӧні кызвын войтырыс коми, вужвойтырлысь кывтӧ велӧдны кокньыджык. И дерт, дзик мӧдтор ышӧдны мӧдӧд канму кыв тӧдӧмӧ роч челядьӧс. Но кыдзи висьталӧны конкурсӧ пырӧдчысьяс, налӧн ныв-зон оз юасьны, мыйла колӧны татшӧм урокъяс. Менӧ зэв нимкодь, кор воласны челядь, коді велӧдчӧны ни школаын. И висьталӧны, мый Светлана Ивановна, ме зэв рад, ме зэв аттьӧала тіянӧс, мый миянӧс велӧдінныд коми кыв вылӧ. И аттьӧалӧны родительяс, бать-мамъяс воласны да. И висьталӧны, мый сійӧ знаниеясыс, сійӧ тӧдӧмлунъясыс ӧні школаын зэв ёнас тӧдчӧны. Медбур ним вӧсна таво венласьӧны кӧкъямыс велӧдысь да вит кагульнича. Куим лунӧн налы колӧ петкӧдлыны, кыдзи найӧ кужӧны котыртны урокъяс. Донъявны кутас стрӧг жюри, а сідзжӧ школаын велӧдчысьяс да зонпосни. Нимкодь васьӧны, мый тайӧ каднас, тайӧ вермасьӧмас, тайӧ конкурсас пырӧдчисны став муниципалитетысь велӧдысьяс. Нимкодь васьӧны, мый буретш татшӧм паныдасьлӧмъяс миян велӧдысьяс тӧдмасьӧны ӧта-мӧдныскӧд, петкӧдлӧны ассьыныс уджалан сямнысӧ, ну и видзӧдӧны, кыдзи налӧн уджъяс кужӧны пестыны миян том войтырлӧн вежӧрын чужан кыв дорӧ муслун. Коми велӧдысь конкурсын вермысьяслысь нимъяс висьталасны февраль 15-ӧд лунӧ. Буретш найӧ кутасны дорйыны регионлысь нимсӧ Москваын, кытчӧ чукӧртчасны страна пасьталаысь чужан кыв велӧдысьяс. Павел Королёв, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.